di whole Jayden situation. Take a listen, people. Who remember couple months ago when mi and Jayden deh pon live and mi warn him, and mi send out a message to him and mi warn him. 'Cause mi tell him seh, yuh know, as a man weh go through something and have a experience, and mi see di vision and mi see seh di youth deh pon di road. Who remember mi did warn him? Nah, mi nah talk bout him and him woman dem pasa pasa. Mi nah talk bout dat, yuh know. Mi nah talk bout him and him woman dem pasa pasa, yuh know. Mi a talk bout friends and other rankers. 'Cause woman and man business, mi nuh business bout dat. When yuh a trend and yuh a di man at di moment, 'cause I've been there, done that. I hold that for year and another years, and I've been there, done that. Anything Jayden a do, mi do that. And my days was way harder with Podium, harder than how Podium hard now.